Diyos marhay na hapon po sa indo mga tugang. Pagiramdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindig kan banal na misa. Paki-ofo ilaag tabi sa silent mode sa indo mga cellphone. Likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o ragna sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orag na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod tabi ang gabos para sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Pamibi para sa katoninongan sa kinaban, sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayo na Ama, dai ka masasabotan nin si Isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imon si Isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, byolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakyan asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katoninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na sa inda mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawahan, nasunodon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surogan asin paglingkodan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretsyo kang gabos na tawo na makuaan ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katoninongan sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sa to magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katoninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo, ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, ika-17 Domingo kan ordinaryong panahon, as in World Day of Grandparents and the Elderly of Field Mission Sunday. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos as inawito ng awit sa pagpuon. Magawin sa kaugmahan.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Welcome po sa satuyang misa, kaiba ang mga aki. Espesyal ang Dominggong ini dahil inaapod na World Day for Grandparents and the Elderly. Kaya dagdag sa satuyang mga personal na intensyon, pinapangadji tangon yan si Lolo, si Lola, gabos na senior citizens sa bilog na Kinaban. Punanta po ang misa, ako untaan sa tong mga kasalan, nagsasarig sa Diyos na mabuot, asin mapagpatawad. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ka nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibi kita. O Diyos, para surog kan mga tawong nagsasarig sa imo, kun mayo ka, mayong pusog, mayong banal, padakula asa mo an sa imong pagkaherak.
Tanganing hulita ika ang nagsasakop, ika ang nagmumunda, ang mga karahayan na minalipas, gamiton ming gayong ngunyan, tanganing ang mga bagay na nagdadanay sa mo ng matungkusan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Si Solomon naghagad ning kadunongan sa Dios, nganing mapamayohan ang banwaan. Digdi pinapahiling na ang tunay na yaman manunumpongan sa pusong tao. Tataon, maghinanyog sa Dios. An enot na babasahon. Pagbasa sa inot na libro nin mga hade. Sa gabaon, pagkabanggi nagpahiling sa iya ang pangaturugan ang kagurangnan. Asin naghapot ang Diyos. Ano ang buot mong itao ko sa imo? Nagsimbag si Solomon. O kagurang ng Diyos, ginibo mo akong hade na nakasalihid kan sa kong ama, maski aki pa ako nin marahay, asin day pa tataong mamayo. Uya ako sa tahaw kan banwaan, na pinili mo bilang sa diri. Banwaan na dai mabibilang sa kadakulaan. Kaya, tawan mo ako, kan kadunongan na kaipuhan ko. Tanganing pamayohan ko na may katanosan an sa imong banwaan. Asin, tanganing maaraman ko an kalaenan, kan marahay asin maraot. Hulita, si Isayang pwedeng maghadi sa banwaan mong ini na orog kadakula. Naugma ang kagurangnan sa hinagad na ini ni Solomon. Kaya nagsabi ang Diyos sa iya, hulita, naghagad kanin kadunong ang tanganing maghadi nin matanos, imbis na halawig na buhay, o kayamanan, o kagadanan kan sa imong mga kaiwal, itatao ko an sa imong hinagad. Tatawan takanin kadunongan asin pakasabot na orog ki sa mga naenot na sa imo o sa mga masurunod pa sa imo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. Namumutan ko ang sa imong tugon kagurangnan. Sa kong kahirasan sinabi ko kagurangnan. An pagutog ko sa imo mga tataramon. Marhay ako anli kan sa imong uso, labi pa sa rinibong bulawan asin plata. Namomotan ko ang sa imong tugon kagurangnan. An sa imong karahayang buot, magikong karangahan. Susog sa kasabihan mo sa mga surugoon. Mapasako an sa imong pagkaherang, asin mabubuhay ako. Hulita an sa imong tugon sa kong kaugmahan. Namomotan ko ang sa imong tugon kagurangnan. Kaya namutan ko an sa imong mga tugon, urog ki sa bulawan, urog ki sa dalisay. Kaya ang gabos mong pagbuot, uyon ko. Ang gabos na agihanin kaputikan kinaong misan. Namomotan ko ang sa imong tugon kagurangnan. Makangalas an sa imong mga patutoo, kaya tinutungkosan iyan kan sa kong kalag. An pahayag kan sa imong mga tataramon nagpaliwanag, magpapasabot sa mga musmos. Namomotan ko ang sa imong tugon kagurangnan. Si San Pablo nagpagaramdom na ang gabos na bagay nagkakasararo para sa karahayan kan mga namomuat sa Dios. Kita inapod niya, pinili asin padagos na iniimbitaran pasiring danay sa pakisumaro sa iya. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, aramta na sa gabos na bagay ang Diyos nagibo para sa karahayan kan mga namumuot sa iya. Ang mga inaabot niya, susog sa iyang katuyohan. Ang mga pinili na ni Diyos, linain man niya tanganing maging arog sinda sa iyang aki. Tanganing ang aki, iyo ang maging panganay sa dakol na magturugang. Kaya ang mga linain ng Diyos, poon pa sa kapinotnan, sa iyang inapod. Ang mga inapod niya, pinangagin niyang matanos sa iya, saka hinirasan niya kan sa iyang kamurawayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang disipulos, "An kahadean nin langit nakakaagid sa kayamanan na natatago sa uma. Nakalot an kayamanan nin sarong tawo, alagad tinahuban niya giraray. Dangan, sa iyang kaugmahan, ipinabakal niya an gabos niyang pagrugaring, asin binakal an umang iyan. An kahadean nin langit nakakaagid man sa sarong negosyante na naghahanap nin mga marhay na klase na perlas. Kan makakuas siya nin pambihirang klase nin perlas, ipinabakal niya ang gabos niyang pagrugaring, asin binakal ang perlas. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo ki Kristo. Ang sa tuya pong children's ministry, igwang inaapod na Sunday School. Every first Sunday of the month, ang mga aki pagkatapos pong magkanta, magserbe, natiripon po sindado man sa likod sa parish hall, nagbabasa nin Bible stories, nagsasayaw, nag-aawit, nag-aadal kan buhay kan mga santo. Our desire, iyon na ang mga aking ini magtalubo sa Catholic faith, siring kan kamautan kan simbahan. Kaya po nanta po ang paghurup-hurup mo niya na hapon sa halipot na Bible trivia. Question para sa mga bata, para na rin sa matatanda. Alam niyo po ba ang pangalan ng lolo at lola ni Jesus? Clue. Patron ng parokya sa Malinaw. Ana at Joaquin. Very good. Jesus has grandparents too. Kaya lang ang alam natin ay mother's side lang. Si Mama Mary, ang parents niya po ay si Saint Joachim and Saint Anne. Sa Espanyol, saka sa Bicol, Joaquin, saka Ana. Kaya happy fiesta sa mga taga Malinaw kung igwadigdi. Ngunyan, sundan tanin sa pang hapot, sisay po sa Indo, sino sa inyo ang meron pang lolo at lola? Taas ng kamay. Sino ang may lolo at lola? Well done. A handful. Yung mga nasa taas. Taas ang kamay ng may lolo at lola. Wow, almost all of them. Sige po, baba ang mga kamay. You know, this Mass that we're celebrating is especially for our lolos and lolas. Why? Si Pope Francis, yung dati nating Pope, bago siya namatay, noong 2021, sinimulan niya na every year, yung Sunday na pinakamalapit sa piyesta ni Saint Joachim at Saint Anne, ay tatawaging Grandparents Sunday, or the longer name, World Day of Grandparents and the Elderly. At alam nyo, napaka-special po ng 2026 dahil nataon, natapat na ang piyesta, July 26, ay Sunday. And so today, we are offering this Mass for our lolos and lolas. Why? Dahil sabi ni Pope Francis, at ganun na rin ang sabi ni Pope Leo, yung Pope natin ngayon, sabi nila, ang lolo at lola natin are treasures, kayamanan. Tamang-tama, yung gospel natin ngayong araw, merong dalawang stories. And both of them are talking about treasures. The first story is called The Parable of the Hidden Treasure. Ang sabi, meron daw isang tao na wala namang inaakala, naghuhukay lang siya doon sa lupa, and suddenly,
meron siyang nakitang treasure chest. Ano pong mararamdaman ninyo? If suddenly, out of nowhere, wala ka namang plano, siguro nagtatanim ka lang, at meron kang nahukay na treasure chest. Anong gagawin niyo po? Aba, Father, itakbo ko na yung kayamanan. Baka may ibang makakita. Kunin ko na, itakbo ko na. Pero paano kung merong nagmamay-ari ng treasure chest? Kaya matalino yung nasa first parable. Ang ginawa niya, tinakpan niya ulit. Umuwi siya, binenta niya lahat ng pag-aari niya, at nung meron na siyang sapat na pera, binili niya ang lote. Akin ang lupang ito, at lahat ng nandito ay akin. Beautiful story. Meron pang second story si Jesus. Ang tawag natin dito ay the parable of pearl of great price. The pearl of great price. Anong kwento? Ito naman, sadyang may hinahanap. Notice, yung unang story kanina, hindi siya intentional. Wala siyang intensyong maghanap ng kayamanan. Ito, naghahanap siya. Isa siyang merchant, negosyante, at nililibot niya ang buong mundo para maghanap ng finest pearls. At sabi sa kwento, when this merchant found the pearl of great price, parehas ng ginawa nung unang kwento, umuwi, binenta lahat ng pag-aari dahil sabi niya, itong nakita ko, this is worth everything that I have. And so, he sold everything, returned to the shop of the finest pearl, and he bought the pearl of great price, ang pinakamamahalon na perlas sa bilog na kinakban. This is a beautiful story. Pero tungkol sa ang parables na ini, the stories are about us. Kwento natin ito. Pinapakita po sa dalawang parables ang dalawang klaseng Kristiyano. May mga Kristiyano na sadyang hinahanap nila ang Diyos. At salamat sa Diyos, eventually nakikita nila si Lord. Meron ding mga Kristiyano na hindi nila sinasadyang mahanap ang Panginoon, but they are able to find the Lord. But, like the two of them, ang isang Kristiyano, pag nahanap mo na ang Diyos, handa kang ibigay ang lahat para lang matanggap ang Diyos. I will give everything for the Lord. Sulit ang pagsasacrifice if it is for the Lord. Alam niyo po kung meron mang tao na makakapagpatotoo nito at mga tao na makakapagpatunay na God is our greatest treasure, walang iba kundi sina lolo at lola. Our grandparents are so valuable like treasures because they have experienced God for over the many years of their lives. Pero hindi naman natin yan laging naiisip. Ano po? Ang nakikita lang natin kay lolo at lola, mabagal maglakad, madaling mapagod, ulit-ulit ang kwento. Ano po? Minsan naiinis na tayo. Si lolo, lola, ano ba yan? Ulit-ulit yung kwento. Memorized ko na. But if you look at your grandparents more closely, we discover something beautiful. Sina lolo at lola ay nabuhay na ng napakatagal, naglingkod sa kapwa, nagmahal ng pamilya, nagsakripisyo ng napakaraming taon. Kaya sina lolo at lola, para po silang mga kayamanan din na nakabaon sa isang lot na hindi natin alam kung hindi natin napapansin. If you don't notice the value of your grandparents, then you cannot also consider them treasures. Hindi ko po makalimutan yung lola ko, baka parehas man kan lola nindo. Ang ngaran niya, Theodora. She died about 6 years ago. Si lola, pag nahihiling ako, pirming may paipit. Ganon din ba yung lola nyo? Pag nakikita ko ni lola, may pakimkim siya sa niya. May cash prize. Wala naman akong ginawang anything accomplishment,
may pakimkim. So yun na yan, sino? Siyempre ako manlalaki yung mata ko, color blue. Later on, nung namatay na si Lola, na-discover ko, lahat pala kami ginaganon niya. Kala ko pa naman special ako. Kala ko pa naman favorite apo ako, lahat pala kami may pakimkim. Pero ang galing ng mga lolo't lola natin, ano po? They make us feel na lahat tayo paborito, lahat tayo minamahal. Pero yung asawa niya po, si Lolo, sure ako, favorite po ako nun. Kasi nung bedridden na po siya, he died, I think a year ago. Nung binuksan po namin yung wallet ni Lolo, meron lang siyang iisang picture. Hulaan niyo kung sino. Yun po yung bookmark na pinamigay nung ordination ko. And every time he opens his wallet, he says, "Makuapo ko o, padi yan." He would pray for me. And he would tell people na meron siyang apong pari. The greatest gift that our grandparents can give us is not really money, or toys, not candies. The most valuable treasures that our grandparents can give us is our faith. Ang pananampalataya sa Diyos, ang pinakamahalagang regalo na pwede nilang ibigay. Kaya naaalala ko, si Lola po ay devotee ni Mama Mary, our Mother of Perpetual Help. Every Wednesday, nung nandoon ako sa Bacoor, isasama niya ako magsisimba. Ang lolo ko naman, kagaya ni na Tito, ay lay minister. Kaya hanggang sa kahuli-hulihan ng buhay, gusto niya palaging nagkukomunyon. Faith in God is one of the greatest gifts that our grandparents can give us. Bakit? Kasi sa pagtanda nila, nakita nila na ang Diyos ang pinakamahalaga. Kaya nga yung matatanda, maagang gumigising para mag-pray, para magpasimbahan. Kasi pag matanda ka na, you will discover na hindi naman material things ang treasures. Ang treasure ay ang Diyos. And so, my dear brothers and sisters, as we thank the Lord today for our lolos and lolas, our senior citizens, the elderly in our community, we want to recognize their dignity. Ang tao, anuman ang edad, mahalaga. Bata o matanda, they are valuable. Kaya habilin para sa lahat, lalo na sa mga bata. Pag uwi po, o kaya in the coming days, this week, kung buhay pa ang lolo at lola, pakidalaw, visit them. Alam niyo po, ang lolo't lola natin, hindi nila kailangan ng gifts. Pag tinanong mo yan, Lo, anong gusto mo? Wala po silang gusto. Ikaw ang gusto nila. Spend time with them, hug them, listen to them. At kung nainot na po ang sa indong lolo saka lola, ipangadji sindangon niya na aldaw. Lugod sa tabang ni San Joaquin asin Santa Ana, maligtas gabus na may edad, mahiling ang kamurawayan kan Diyos. And may we all discover the greatest treasure to which our grandparents lead us. It is God. God is the greatest treasure. God is the pearl of great price. Tayo po tayo. Simbagon taan tataramon kan Diyos, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamman. Kagibo kan langit asin kan daga, kadgabos na nahihiling asin day nahiling, asin sa sarang kagurang na si Yesu Kristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namudagi kan sa Ama bago kan gabos panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daily na lang, sa pagka-Diyos sa Ama,
Huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa sato mga tawo. asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya halos sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo. Ki Virgen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sakot sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sa iyang kahadian dahil katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtao nin buhay. Nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtarab sa paagi ng mga profetas. Asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod Tubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan. Asin naghahalat ako kapag kabuhay liwat nin mga gadan. Asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Tiripunon taan sa tong mga kahagadan, darhon sa mahal na Diyos. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, giyahan kan kadunongan kan ebanghelyo, asin maging masigasig sa paghulit kan tataramo ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga material na bala o gamito niya to sa tama para sa satong karahayan, asin likayan niya to na maging mga bihag kan kasugapaan, pagka makasadiri, asin paglapag sa kayamanan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, asin mga nagahahanap kan katotoohan, magtalubo araw-aldaw sa pagpahalaga kan pagtubod ni Kristo, bilang perlas na orag kamahal sa gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing panoon kan Diyos nin pagkamo at asin pagmakulog ang mga puso kan nag-aataman sa mga naghehelang sa satong komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan magkamit kang kapahingaloan na daing kasaguran sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. This Sunday is also called Phil Mission Sunday. Pinapangadjita ang mga padi na nagmimisyon sa ibang nasyon, tanganing iharubay ang marhay na bareta para sa inda pamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa espesyal na paagi, ipamibi taan sa tuyang mga lolo asin lola, lalo na ang mga gurang na may hilang, nagluluya, nagsusulusulo, warang nag-aataman, asin mga nalingawan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, burabod kan gabos na karahayan, tabangi kaming gamiton sa tamaan sa imong mga balaog, asin maggayagaya sa yaman nin sa imong pagkamuot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kanyo Karistiya.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kun kagurangnanan atag sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami. Pakiakoa ining mga atang na dinudulot mi, hali sa imong pagkamatinao. Tanganing ang mga orog kabanal na misteryong ini, sa bagsik kan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuhay-buhay ngunyan, asin magdara sa mga kaugmahan na daing kasagkoran. Amen. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Makangangalas ang gibo niyang ini, hulikan misteryo Pascual, nahali sa kasalan, asin sakal nin kagadanan, maapod kami sa kamurawayan na ini, nangunyan masabi kaming lahing pinili, hadeng pagkapadi, nasyon na banal, banwaan na sinadiri. Asin ipagbareta mi minsan sain, ang mga kabagsikan mo, ika na nag-apod sa mo, hali sa kadikluman, pasiring sa makangangalas mong kaliwanagan. Kaya kami man kagurangnan, kaiba kan angheles sa sin arkangeles, nagaawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, ang sa mong obispo, si Joel, hasinan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urugnaan sa muyang mga magurang, mga lolo, asin lola na nainot na sa ikaduwang buhay, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, sinda San Joaquin asin Santa Ana, lolo asin lola kan kagurangnan, si Saint Dominic Savio asin si Saint Maria Goretti, mga patron kan kaakian, asinan gabus na santos, nakaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita, siring kan itinugon ni Lolo asin ni Lola.
Nagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. matandaman o bata, magbigayan po tayo ng kapayapaan. Peace be with you. Uya ang satong kayamanan, si Jesucristo. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangan bako ako maninigo na ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mga luhod tabi ang gabos para sa pagpamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon ng sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad ng pagtubod, tukdoy kami maging simbahan na sinodal, asin gibuha kami mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidtong ngunyan asin sagkod paman, pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maginsirin sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli ke Heso Kristo kagurangnan niya mo. Amen. Nostra Señora de Salvacion, Ipamibi mo kami. San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan, nakinabang kami kan Diyos non na sakramento, andanay na pagrumdum kan pasyon kan sa imong aki. Warasan namimibi kami. Tanganing ining atang nasyaman sanaan kagtao sa mo, sa daimasabing pagkamuot, magdarasa sa mong kaligtasan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa Phil Mission Asintada. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 44,906 pesos asin 25 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 6,176 pesos asin 25 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 11,130 pesos asin 40 centavos. Sa Hulyo 31 aldaw ng Biyernes, sa tuya pong isa-celebrar ang ika-60 anibersaryo kan sa tuyang parokya sa oras na alas 5:30 ng hapon. Iniimbitaran po kamo na makisumaro asin magpartisipar sa nasabing aktibidad. Siring man bilang pagtaunin paggalang sa presensya kan kagurangnan sa simbahan. Sa tuya pong pinapagiramdom ang pagsulot nin angay asin disenteng bado sa pag-atindir kan banal na misa. Sa kababaihan, day po magsulot nin sobrang halipot na bado, sleeveless, off-shoulder o crop top. Sa kalalakihan, likayan ang pagsulot nin sando asin shorts. Ang sa tuyang maayos na pagsulot nin bado iyo ang simbolo kan sa tuyang pagrespeto sa Dios asin sa kasagraduhan kan simbahan. Salamat po sa idong kooperasyon. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging semana, mga minasunod na anonymous, duwang tig 5,000, 2,000, 1,000, duwang tig 500, 300, 200, Eliano Angeline Carwal, 3,000, Gracio Family, 1,000, Araneta and Cha Family, 1,000, Devotee, 100. Diyos mabalos po. Matao po kita ngunyan nin special blessing para sa satuyang grandparents and elderly. Iniimbitaran mi po ang gabos na lolo asin lola, mga senior, na yaon po ngunyan sa laog kan simbahan. Matindog po sa indong pwesto asin matao kitang bendisyon. Please stand. Asinan mga nakatukaw, ibahan po nindo ako, ipapamibi tasinda. Let us pray. Loving God, bless all grandparents who are present here and those who are joining on the live stream. Grant them good health, strength, joy, and peace. We thank you for their love and wisdom and for their faithful example in the Catholic faith. Continue to guide and protect them and fill their hearts with your grace each day. May you reward them abundantly for the love that they share. Through Christ our Lord. Amen.
Happy Grandparents' Day po. Palakpakan ta po ang satuyang seniors. Tukaw po sa saro pang anunsyo, siring kan sinabi ka subago, ang satuya pong parokya, senior citizen naman po. St. Jude Parish is 60 years old. Namundag po ini 1966. Kaya ang anibersaryo po, gigibuhon tangon niya na Biyernes, July 31. Kung bakante po kamo, please join us ang Misa 5:30 in the afternoon. That will be the commemorative Mass for the 60th anniversary of St. Jude Parish. Tindog na po kita para sa ultimong bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi, ninda San Joaquin asin Santa Ana, bendisyonan kamo asinan sa indong mga pamilya, sa ngaran kan Ama, kan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kita sa paglingkod sa kagurangnan. Salamat sa Diyos.